Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste realiza treinamentu ba jerente sira kona-ba metodolojia modelu envolvimentu komunidade atu sai na'in ba programa auditoriál iha futuru. Treinamentu ba jerente sira metodolojia modelu envolvimentu komunidade atu sai na'in ba programa auditoriál sosiál ba futuru ne'e hala'o iha salaun HAK, sesta-feira, loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Koordenadór Konsellu Diretiva Justino da Silva hateten, Rede Auditoria Nasionál ne'e harii tinan barak ona, no fó ona kapasitasaun barak ba organizasaun sosiedade sivíl sira. Rede temporáriu ne'e hamriik independente iha ONG Fórum, hetan fasilitasaun husi ONG, formasaun matadalan ba auditoria sosiál dezenvolvimentu, kona-ba prosesu monitorizasaun metodolojia. Formasaun ONG ne'e asesu ba fundus auditoria, baze ba fasilita komunidade Dili. Sin, ha'u hanoin Rede Nasionál Auditoria Sosiál ne'e daudaun harii tinan hirak ona hodi bele fó kapasitasaun ba ONG sira. Maibé ba futuru ne'e ita atu habelar tan ba iha organizasaun sosiedade sivíl seluk, para ema hotu bele hetan oportunidade hodi tau matan ba dezenvolvimentu ne'ebé la'o. Entaun, rede ne'e temporáriu, agora nia hamriik iha fonte, iha NGO Fórum, ne'ebé hanesan, nia la sai, nia hanesan rede hamriik independente, maibé sekretariadu ita uza fonte ne'e, ne'ebé hetan fasilitasaun husi NGO Fórum. Formasaun ne'e, formasaun tuir de'it ba matadalan auditoria sosiál ne'ebé mak dezenvolve ona. Ita iha livru rua, livru matadalan auditoria sosiál ne'ebé mak liu ba kotuk dezenvolve ona iha tinan hira, tinan rua ba kotuk. Iha livru ne'e barak liu hanesan ami konsidera hanesan semi-akadémiku, ne'ebé mak barak liu ne'e ONG sira mak uza hodi halo monitorizasaun. Iha livru ne'e nia ko'alia uitoan kona-ba prosesu oinsá halo monitorizasaun, depois metodolojia saida, peskiza sira, survei, ou buat lubuk ida. Depois mós, kuandu analiza, hetan informasaun husi komunidade, analiza, depois atu uza kanál ida liuhusi NGO Fórum, aprezenta relatóriu sira. Depois mós komunika direta ba iha, antes ne'e, ba iha gabinete, iha Primeiru-Ministru nia okos, depois bele hodi follow up ba rezultadu peskiza sira. Agora, ikus mai, ami hanoin, hamutuk ho governu, hanoin katak auditoria sosiál presiza orienta ba partisipasaun komunidade. Jadi, auditoria sosiál ida ne'ebé mak komunidade rasik mak tau matan ba prosesu ne'ebé la'o. I entaun, dezenvolvimentu iha área haat importante maka ita konkorda. Ida mak ita ko'alia kona-ba saúde nian, depois infraestrutura báziku, ko'alia kona-ba edukasaun, ko'alia kona-ba agrikultura. Entaun, auditoria sosiál fokus ba ida-ne'e. Agora, treinamentu ida ohin ne'e, formasaun ida ohin ne'e, formasaun ba ONG sira mak asesu ba fundus auditoria, ne'ebé baze iha Dili. NGO sira baze iha Dili. Entaun, formasaun ba sira kona-ba oinsá mak utiliza módulu auditoria sosiál ne'ebé baze komunidade ne'e. Entretantu, tékniku espesialista José da Silva hateten, liuhusi formasaun ne'e, hatene kona-ba oinsá órgaun sosiedade sivíl sira hatene implementa atividade programa auditoria sosiál ho di'ak. Tanba auditoria sosiál mak programa ne'ebé foun ba sosiedade sivíl no em jerál ba povu Timor-Leste. Auditoriál sosiál ne'e atu auditoria ba governu nia servisu, auditóriu ba projetu no servisu públiku sira ne'ebé liga ba atendimentu ba povu no identifika lakuna atu hadi'a iha futuru. Oinsá maka organizasaun sosiál sira bele hatene implementa programa, atividade programa auditoria sosiál ne'e ho di'ak. Tanba auditoria sosiál ne'e instrumentu foun ida ba sosiedade sivíl no ba em jerál ba povu Timor-Leste. Tanba auditoria sosiál ne'e oinsá mak monitoriza governu servisu, bele halo auditoria ba projetu sira, auditoria ba servisu públiku sira ne'ebé mak liga ba atendimentu públiku ne'ebé mak governu oferese ba povu, oinsá mak bele monitoriza ou bele haree tuir fila fali nia lakuna sira, oinsá bele fó rekomendasaun ba governu, oinsá governu bele hadi'a lakuna sira-ne'e. Matéria formasaun mak matéria jerál haat iha área saúde, agrikultura, edukasaun no infraestrutura báziku. Governu liuhusi SASCAS tinan ne'e aloka fundus ba formasaun ho totál 1,3 milhões. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post.